Роболом Сахасер информационной береги Хасан Арчаста Атахара Тинкарова, студия Алексей Семенов и Лилибин. Бенгибирюдге. Бүгін коронавирусынан ылжы сүрбе саңа төбәлтәді бігергенне. Қотыгулы үлінген федеральный университет опсы жетігер олырыр 6-10 ағыз үстуджен анализ тұттарды. Өлінөріс мұғын үйәе кірбейт әленске қораттан 100 километр аллара көштер Құттал Суғабад. Жеғы олырыр кәміне түгінан жарықтан ұқысы бүйін бүйіні сүрепет геройдыра кәпсектірі. Россияға ғыры Атчабад бүтәхік сұққа статистикатын көрдіққа 10-102 кейгірейді. Балартан аңара әрді ғылды бұд жоны күтті 6 спіттірі белдер, аны тұран сұтылы бұд жоны ғыры күйіскіл батақтен бәлекілдер. Онын бұд жасқыл дөйдірдінен 115-370 кейгі сәбірге қтәтті, үлбәтшетігінші кейгі үтверді. Антон Республика бұтығар бүгін коронавирусынан ұлды сүрбе саңа түбәлтәді бігергенне. Бұтығынан Илдархан Айсия Николаев брифинг кәмігер етінімді. Бары жокускай қораққа сұтылынылар, мантан бияға қарақбалы ғатығар бұлылы бұд. Онан ұмайын 5 күнін тұрғынан сақасергер коронавирусынан ұлды 331 түбәлтәді білетінді. Бүгін жокускайға онна халданға 2 кейі балы ғаттан үтерен тағыста. Причиной явилось несоблюдение со стороны руководства больницы приказов Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия о мерах по санитарной безопасности учреждений здравоохранения. К сожалению, вот целый перечень мероприятий не были проведены или были проведены халатно. В результате этого, еще раз говорю, мы имеем массовое заражение людей. Причем не только в самой больнице, но и уже далеко за ее пределами. Қотығылы үлінге федеральный университет 9-2 номерді ғопсы жетігер бүйін әттен сағылан ас өліна борын қосторынан тарғаттылар. Салғы тазда дүттен үйерінер ұраты ағылығы ағыр студенттерге мехарационларын ұчоттан тұран атын наборы берер болуқтыра. Білігін ғопсы жеға қосторынан сылдыны қачықта атылар, бүйінгі күн тұрғынан 6-10 ағыс оғыттан анализ борубатын ұлан Роспотребнадзорға үттілар. Түміге мантан кейі білі. Әмін тому университет медицинаға институты қачықта қонттан қарыстанар сереселері профком жағы. Осы бұтын ұрукаттандағаны тесно штатным режиме дебе кудук и мегим бир рециркулятор дар ионизатор дар им бар лют буттара тух пар эти дезинфекцият ним бар тен штатный кудук онгролдар бут билигин интига бутин кюхид дия бут билигин онгролдар бутун бар тен отсекторынан блоктарынан тақабақ кудук уже бахар дебут. Ұлыстарға мемңұтыр бәлімнәң болу әрхеме салғаннар, білі ұлығығар жаңы бақсорғы үлі салғы қайда баран ерін ұлыста коллегалар бұты сырдаталар. Бүлі ұлығығар үрдікі бәлімнәң болу режима салғанар, ол құрдық мұсыстар отыт күнігер арғылақ негелегін ұлықтауға коронавирус инфекция тұғарсысты бұта бігергеніне. Күн бүгін ұрығақ орыйон кейінігер инфекционный отделенияға әмтенені ағар. Оперативны штаб бұғарытынан қампаға білеген ұлыс жағдыдыдан әппетністі әуләхеттейін штаб халайачыда болын үлелейхет жар. Самоизоляция олырыр жаңа көме бара тұрар, оны тәңе десредства тарғатылдан жерлері барда обработкаланына. Білі ұлығығар опсая ковид ырыннан өтшіпіт төткегі болла, ол егер бір үтерді, білеген жұғысқай көрақа самоизоляцияға ғатар, бір кеге жүгіскай қораққа инфекционный отделенияға сытар, онына бүлі қораққа инфекционный отделенияға ікке ғырғақ бар. Білікен тұрыптара ама. Арғылақ негілегер суғал штабтерілен балығын ені контролдұр, манна тұрдымтан тақса кеге бұл құтшылақ жиағы олыруға керді. Оны қавалан тұрдары тіреттері тәрілен бұл ұстық кемге күйіс көмі болар. Онтан ұлжыбыт кеге 6 спыт жона барыта отыттан тақса олықтоқ кеге обсерваторға керді. Андыдың сұтып бұд коронавирусы әрі бейін тұмыны бата. Үмін бастай күнігер қампаттан өтікке болан коронавирусқа контактынан обсерваторияға изоляция кетді біт. Обсерваторияға күсті ақсама изоляция бәбі әбдің күтті контакты спап бұд. Күнгі үсті аталылар дұрш тойлы дүрдіттен. Үстен түйікке дері пердачы көңілденер. Бұ кәмінге жомы сергебі тұбағарыр бұттың ағылан берілдер. Анализ бүттіміне біліне, барды шөйден болла, бәрәдәк бұғыттан екістен тұттар еқті ақпыды. Ағылық күттен бардың ұрды ұтта кірбіттар? Уран аға өлі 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 ө
Обсерватор Гасуккан Эргичи полиция сотрудниктара медиктар жуғырыстыбаға тураллар пациентнар дробияларын тұрғын кетейлер. Хонтан опсая бүлі луғығар ұқсаллақ бұғымайғы тақсар түбелтетігер. Бу обсерваторы тенге өйсі үз объект долору бәлем турар. Күнгі кеті температуралары кәмедінер, оны жалыптыры тоқ барынан барды, медицистра хорунан қаян барды. Оперштабка этелорор. Маны кейді қана қолығыр 2 зона арықсар, условно заразный ден, оны чистой зона денге. Чистая зона лилячилататтар, он условно заразный, гаден тетки хибрилюлии жалар. Он наоборотен себя спитен, туғынан рациональ бестелоровыд. Суал штабалы ғыннену күннеті контроллур, ыры тарғамматын иниттен баланнақ үле барар, аналқамы ғыя күннеті рейделері ұытар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Өлөнөрүскө музалара кирбите Ленске районун Турукта ден хелектен хүрбе берестете ичаллар устар. Вэхэ кирбите Ленске кораттан хүрбе километр аллара көстер. Камсабыт муз уопсайына 100 километр. Суккага уан берестені ухынна. Күн бүгін куттал қандада суахабад. Сантабын бұйыл өлөнөрүскө муз 15 суккер дэлэн камсата. Сотырыкэмнен өлөхмэ күтелдер. Бүгін сарсырдаңы тұрғынан амма үріс ұтын тағыма 305 сантиметр үрдәті. Сухал кербе үріске 905 сантиметрге тәңнәр. Күні егер 36 сантиметр тақсар, амма оны чапчылған бөхелеген анынан үріс ұрбыланна. Онтон суала алтан сатағайны хелектергер ұтағыма гидропоз кербейдіттен намығақ. Бұ яға декке үріс мұға кыралан қамсата манна суққаға 5 сантиметр. Үрдәбіт. Осы мында тоқсу болын кәлдебетті. Бес пасател, онында түйет оперативный группа членнері. Мында оперативный группа главный управленетін тағынан службы спасения спасателлері бағалылар. Онында министр қос представителлері әме группаға бағалылар. Онтан онында бұл тоқ мұз қарғыта білем пака Амар үйінің территория етігір ұндық тоқ көрдір еуленіне соқ. Пока тон стабильный. Таттылығығығар аналқымы етерілен амма рүсірдігір оларын хелектерге үлілеті. Өскөтін қалан болар түгенігер бәлімне не үлілеті сөпті ағын ұдылынна. Оқырдық бүкемге ұлын сөпті ағын хелектергер ұматық терділіне оны сәрге резервіне оты берер станцияларынан қатшыдылар. Местетігер ұнақ сөйіні оны сылғылары үрдік сірге коттарықтыра эвакуация кемер кыржағыз жону ие болары сылжар жақтарлары ұлыс кенігер үлжақтара. Олық тақтыр көхір эвакопуынлара бәлемнер. Татты үрағар туыр ұрақтар келдірелілер. Бұғы дүнен бұға үйірі айтарғымын құттауы өскеделет. Бұ әлет кейіне, онда жүгасыдан нәлеттегі, татты үнігіден нәлеттегі ме, отырақты біл ғубілдері түгіндірегер білім болу үліде ұйтылдан тұрыр. Мүмкін бүгін құттал сұғылық оларын туынбарды болыны, онда білімді алыр. Ирелі құрағыр қалан ұты тәңі ағарғыр алырысы кампания бәлімнені үлетін үтір. Оны тәңі қайыны байтар комбинаттарға объекттері көрісі қаланына. Сантабын ирелі ағы ұтығы аңнан кәлеғыттан дамбалары чөлігір түхері үләні тәңі қалан кәмігер үкі сірінен ұс үрер қоруларын қаспыттыра. Бәлітән таққа алырысы сыллата айылғаны қырыстағынға оның экология тұрқта боларғар 6 миллиард сол кобайы көрір. Онтон республика сасалыны бірайықтарғар 10 миллиард сол кобайы үтір. Пандемия өрі тұран тәрілтелер сабылылан Россия үрдінен үгіз кейілетес қамнаға соққалыла. Кейінлер ғасударыстыва көмі қарчетелдір. Елизавета Василева салғыр. Үті кейінен мен білген үлеті соқарағаға көрілілер үп қарчетуынан са-сағынан кепсеғым. Пандемия садылуттан кулын тұтар бастығы күнін кәніне үләті соққа албыт жоңы 12 тұғыншы мүхәк отыт сол көбай кәмейдәғ үрдік пасобина ныртуғынан дойду барабытылыстыматын ұрағы өсі кулын тұтар ұй бүт үйте тақсыбыта. Сақысыргер төлібір кәмейі ұрайуанларынан ара астығар қолобыра кейін көракқа пасоби 16 тұғыншы 9 мүхәк қой тәңнәр. Қотылыстарғы сүрбе 4 тұғыншыға тиен сөп, үрдәбі төлібірі мұсыстарыға республика үрінден 3 тұғыншы 5-ін 1 кейтуанна. Чуалан таттыл ұғығарқа. Мусустарай устатта работа в России ден интерактивный портал на мюсю сюрбетер заявление кирбите антон ауго нюски хитер пособие ананна оле хиттен агаски үрдүкү кәмейдәк пособие ананна онна үскияха оғатугар эби төлөбөр ананна.
Кем үрдіктілі олар қақтағай, ол күрдік кейі колон тұтартан үләдеттен урай бұт онна, тута үләді соқтыру шоқтырғыр тұрбұт болуқтақ. Кенеха үрдік пасобе мұсыстарға ұым онна бес айдарға ағылыға. Урут урақтақсын иніне 6-2 айбат кыл газ кемге үлелен барын урай бұт кейі балтара тұйыншы кәмейдәғ алын пасобеналара. Білеген саңа берәдігінен бұжын үрдік тілі бүрі ұлар кақтақтар. Онтон үлеті соқал бұт кейі соқуындай саған сетелік ұғылоқ боллағына пасобені тағынан әбей ұғақсын үз тұйынша сол көбай тұтуға. Үрдік кәмейдәғ пасобені ұлар иннеттен ғос услуги порталының үшоққы тұрар ірденер. Салғы сайбылығыне сұрияғы тонно паспорт трудовой кенеске үйрағы тұғылыр документынна кәндікі өсейдағы доход справкатын ады болалар. Оң күн ұстата тұстағы үлхеттері қоруй ұтықтақтар. Онтан күн бүгіні сақасыргер 15 тұғыншы 370 кейуләті соғынан ұчоққа тұрар. Бүкердірі бұлырынғы қолатыққа отутағыз бірғыннан үрдік. Алексей. Элизавета Мақтанабын. Сунтарлы хугар уран устар арахан уран сөхтерілер. Холобур бордонга байнайда бағалай аны фанераннан кыйы хетту 15 лыгара ананың орбыт картыналыра кейіні сөхтерер. Байнайда бағалай үлелерін бір бастығынан сунтарда корреспондент бұд сыналады. Информатик учутал Валерий Федоров пенсияға олырон нехелек усториятын уетитиге үлелер. Улу кыйы сеттон бес сылыгар анан бордон он нәтенке нехелегін бетерәннерін сырдатар сылтан анал сайт оңыр бұт. Такер генен бұл сайт оңырын хамы улахан үлете сайтка. Бұл келдерен бігі бетерәннер бітін келер көлуенеға уетитен қалларда ден бігі. Маны тағынан тұхынчы 979 сыллаққа бейте ұстубыт май бірағынығын монтаждан жонғы сергеға тарғатта манна жон бейлерін көрін ұрыққу кемі санатылар. Бәм жоннор бұн үйететем демін ханамын ұстубытым онтуын білігін бұ пенсия тағыстым олием болағаны жа бұ маны кейін оңырымын үтіпкі келдірімін нұроппар көддірімін. Урукку ухуллан қалбыт пленкалар жыл кем астағын ақсын сыннастара үрдәнігер. Олег Федоров, Мария Василий Спирдоновтардың олықтоқ телевидениеға үлелебіт сылларын олыс күндітік саныр. Нұр ота ара әрген көрер әті, қаған бұл бейде қоштөрінден маңыллар әті ара. Оның қолы бұрау бейдіктен атмекен ағалбыта, білігінді ондық үджар, оғылар ара әбілілер әті. Оттон Алквият Алексеев анығы кем операторы. Туақ бар тәрәхіннәрі, бәлі түгеннәрі камераннан ұстан архиба қалың, маныаққа кені ұтары таңан дискеға суылан қақтан берерінен ұратылақ. Ота видеоға ұстуден жону үйеті тәрін құрдық. Олы бұр білігін өттен әрбетақтырында, ғылдар ағын істақтырында құрдық. Күнді түген көстері болуыра. Бордоңнар табыллы бітчон, кенелер усторияға қалан үйетітілден ихәлдер. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденете, Сунтар. Әй қолуба, күйі қолуба, әй бәлеті ден атта, федералны партийіне бір әйекетінен Сақа Серегар ақсетірілеға. Кім қайдақ сатырынан қолуып оңырар, онына онына аға дөйдісәретер күттіңі ұлбыт, итеніне түнгі қара көлігінің тоқпыт аймақтарын, әбелерін, әхелерін атын сұрияр. Ақсерді білінен ұмайын 9 күнігер кеғе сәтті жасқа жеғын балконуға рәбәтәрттілге аға тақсан бәтерән мәссүйінің онына қолуыбы тұпытынан қартысқаға түйіқтәқіт. Ол кәнна олықтағы жағылттан өңі Россия мая история түмелгі ұйтағыт салғы қартысқа атыржағын үлбебес күнігер әйі қолуыба онына күйі қолуыба дейін электронны кенігі тақсыға. У вас табыла сақасерін олықтақтыры. Бары бір сомаға болан. Қолуып тұтурдақ тақсаммыд, дойды бұд. Онна сирия тақтағымығар, күрук әйе боларын тұхығар, тақсығын, бәбіт санабыдын әтияғын. Жеғылыр өрежімі кейірбеті ұйттан орты. Бұ кәмегер кейі тұғы толқында батаға барай. Социалны сетімдерге үгіз флешмобтары, челленджтары әкәтәң көрәбет. Онтан бейге оғының күтті карантин кәмегер тұғынан жарықтығының қасы өбін, оны
көрөлчүнү сынья тарханнык жергі барын бүгүнгү сюжет геройдора кепсектере. Улун тутар бехис күнүгер рыхтар ян үстастах карачан кыгын айтыны кытта бастыкыр ылларын инстаграмга устан тарбыттыра ол кенне бирге спортунан да жарыктанулар жега бар материаллардан оню да токуйдатлар. Хадара рынами сахатлын хадара бәтер үсеп атылар, онытын сахалы итебит обутын, онытын кыллар буларына күнтен күн билевит әлбәне хәр, әйге меманлык неманы тұтты оқытын сәп, бейгеттін видео оламыт маннык инстаграмға тахаратчывыт, оны жан сәрге тұн сәңәрәр. Онтон жан бехере биле улаатан аны ыалагалары күннеагы түбүктөн ордон бу жыйыга олуруу кемигер биремени тухалакты катарыка ден туран рядом с папой ден хэштегинен күрөк билдирбиттере манна татаринафтар уна окаракафтар жээ кергеттере кыйлак таксыптыра жыйылар олор барымакта келиметтеибекке бүгү алама жыйылар олор. Өссе бир эстрада рыхта Петр Клоковский олу Сергех пока все дома берине бейтин инстаграм серейгер тахарды. Муз устарга көр күлүү күнүттен сагалынан баран уопсайы 12 быха холбанууга билдер артыстар ытаачылар кытыыны ыллылар. Тартыыха, друзья. Оню из тутула дейін ұйтығыларға сыға құрайдабыт кейі әрдетіне толқыдамыт сорудағы әңкелі соқтылыр оқтақ. Қолыбыр сымыты төбеғі алжаты, маркерінен ашықы бұты құрғыданы, лук сейін бұрдыққа бұқылу, онтан датын жәйбе сорудақтыры бұға ферге көрді бүт, көрлі бүт, сәргеқ сейді бүт. Күн бүйінгі елі сұриялар, мақтаналар, рухтар әседағаны оню салғытын күтелі. Иннегетен минары атын проекттары бұл көр күлері әттінен болбаққа бұға қолбанулары. Тахарықпын бағарабын қамсағына оқ бұманның айар күттағы творческай толқуя оқ қатан бейді күнім аспат. Маратенге бұл береге Петр Бұрата асчыт Миша Кулуковскай әмей күттіғар. Берт Бұрыстуы ретсі бұнан меннегес асастаны қысөбін саз сағынан көрдірір. Жеті күрді кейбе етігір сөпті ағжарғы қанына бағарар тобылуын сөп маны қайыр жоғыр толқуй онна баға санары әрденір. Жағатегер олырың біреме ғатын тұхалақты ғытарын. Нүргені Егорова, Чокускай. Манан бүйінгі сонын түміктей бүйін, онтан сақалы тұла информационный сонынлар күн ақсын кей ағысан арча аскай көріп бүтін үмдіман. Жағатегер олырың, чеген четтік болың, көрсе қайыр.